Við erum velkomin á Ólísvöllin. Núna hefjast leikur Vestra og Dalvíkur í áttundu umferð annar deildar karla. Við ætlum að byrja á því að kynna lið gestanna. Í markinu hjá þeim nummer 1 er Alberto LaBlanca, nummer 2 Kristinn Freyr Óðinsson, nummer 7 er Jón Björgvin Kristjánsson, 8 Borja López Laguna, 9 Jóhann Örn Sigurjónsson, 10 Sveinn Marki Hauksson, 14 Snorri Eldjón Hauksson, 15 Kelvin Sarká, 22 Gunnar Már Magnússon, 23 Steinar Laugi Þórðarsson, 26 Númi Kárason. Þjálfari Dalvíkur er Óskar Bragason og honum til aðstæðir er Kristinn Björnsson. Það var að líð heimamanna. Númer 25, Brendan Muhammed. Númer 2, Milos Ivankovic. Númer 3, Friðrik Hjaltason. 5, Hákon Ingi Einarsson. 6, Daniel Batú. 7, Zoran Plasonik. 9, Pétur Bjarnason. 14, Þórður Gunnar Hafþórsson. 16, Ahmed Laval. 19, Jó Signe. Og 22, fyrirliðin okkar Elmar Atli Garðarsson. Þjálfari Vestra er Bjarni Jóhansson og honum til aðstoðar er Jón Haldán Pétursson. Við vinnum á háttvísi og áfram vestri.